Inggih, né mangkin titiang jagi ngaturang tembang amatra. Mogi sida ida dané oneng, seneng miragiang. Suksma. Durus, Beli Bagus. Swastiastu. Atur titiang ring semeton. Inggih. Pinaka purwaning atur titiang, majeng ring ida dané pamekas semeton FB sareng sami, ngiring titiang wantah ngoncarang Om Swastiastu. Kedék kenyong sareng sami. Ring galah wenginé mangkin, purun raris titiang. Dumugi astu cundukan titiang ida dané sareng sami, rikala manubagia, pakedék pakenyung sareng sami kawéntenannyané. Lantarané anggon pidabdab. Nah, raris wénten titiang sareng Beli Bagus puniki ngaturang tembang amatra pinaka anggén pabligbagan kémanten, anggén dasar iraga ngajegang wantah anggén pidabdab asapunika. Mangecalang kéweh ring manah. Ané sampun mamargi ida dané pamekas sampun uning. Jaman mangkin sampun ya jaman maju. Nah, ngiring mangkin matembang anggén menetralisir apa nganggén prasida iraga terhibur asapunika semeton. Apang sida keneh santi. Menawi sampun makéh ngayawakti ri sajeroning pikeneh ida dané sareng sami, taler titiang bih ribet tan gigisan. Nah, nika mawanan mangkin matembang ngiring lestariang, apang prasida sayan degdeg, sayan santi kenehé asapunika. Awinannya ngiring adongan. Sareng sami. Déwa Ratu Agung. Nah, yadiastun ya titiang tuna sareng Beli Bagus. Nah, ngiring mangkin saling isi mengisi. Ngiring tetembangan, rauh ring santi puniki anggén dasar madungan. Napi luir sané kabligbagang, apang sida ya nemu ané madan bagia rahayu, dados ya anggén. Nah. Yéning cening tuhu sayang. Ping riin malih lanturang titiang nguningayang ring semeton FB sareng sami, nggih mangkin wiwitin, yén kapo sida ben, yén mula saja nyén I Déwa sayang ring déwék, ring keluargan I Déwa sareng sami. Dak angesap ring yaya mami. Ri sajeroning unteng pikayunan I Déwa né pamekas, kapertama ring Ida Sang Hyang Widi Wasa nang raris ring guru rupakan I Déwa pamekas, iya I Bapa sareng I Mémé to makejang. Nah. Punika waluya tambah. Ané kapertama pamekas unteng pikayunané, ri sajeroning I Déwa ngacepang, ya I Mémé, kéto masih I Bapa dengan rasa sayang, to pinaka ubat, to pinaka sinar I Déwa iriki ring jagaté. Anggén pamargi rahayu. Makejang pangastitin bakti déwané, apa buin mula sayang I Déwa ring guru rupaka, punika wantah jalaran anggén dasar I Déwa ngrereh merta, ngrereh karahayuan iriki sareng keluargan I Déwané sareng sami makejang. Nah. Lemah peteng. Sida tatang. Wantah kadi rwa binedané, lemah peteng ayuakti Déwa ngrereh pangupa jiwa selantang jalan, selantang margi. Nah, to anggon jani gegisian, apang setata inget ring Ida Sang Hyang Widi, taler ring I Mémé kelawan Bapa. Mangastiti anggén nuntun. dadi Sang Hyang Surya nyinarin ring jagaté. Tuh, Déwa Ratu Agung. Nah, kéné nyén semeton sareng sami. Majalaran iraga sayang ring rerama, ngastiti ring Ida Hyang Widi, nah pinaka penuntun, pinaka titi, iriki ngrereh kauripan ring jagat sekalané.